ХӀорш стенгахь карийна ду хӀара? ХӀара Оцу юртахь, оцу юртахь Ӏена ду уьш. Меллиг Ӏена яй боху, дӀабоху Ӏена. Иза вахарчина суьйлаша доге чу. Ца гӀалара аре, хьалха чу гӀуста юрт ю, прямо цхьа аре ю. Оцу арахь иштта цхьа уьш дара цаьргахь, вай йоккха ца гара, ненан яра, в 12 году елла, 102 шо кхаччалц елла, кхалхара. Оцу уьш а цо аьрха а яхи. Оцу бенда вехна 160 лет. ДӀабоху, цхьа шо хьалха. 160 лет дӀавехна. Оцу ден йош яра Наурехь. 130 лет. Иштта каранчик аьркера хьалха по сегодняшний день ларбеш, хьабахьаш бара аса, дукха яш хьалбен кху нахана гайтар. ХӀара хӀинца шарахь бора, хӀара карийна меттиг цӀе хӀун ю? Шарахь ю, шарахь. Иза а шарахь ю. Шарахь ю, цхьа хӀума ю, я. Иш хьенан цӀийнах болу нехан кертахь карийна яра? Карийна, хьан цхьанне цӀийнахь карийна бац, именно о юртара, маьждиг Ӏена общий яй. А, маьждиг юкъара хилла яй бу кхара, буй? Маьждиг юкъара хилла. Общий маьждиг яй, маьждиг общий ма бу. ХӀа, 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 маьждигехь лелийна бу кхара. ТӀаккха жижиг кхехкош иштта хилла хир бу кхара. Жижиг кхехкош. Где-то килограмм, до 200 килограмм жижиг долу, литр, 300, 250 килограмм. ТӀаккха кху ведарш чохь, а? Литр 50-60 варот. Аха. ХӀара ши ведар а кхаьрца хилла. ХӀара сехьа бохург гун тӀаьхьа карийна боху, хӀусам цӀанъена, цо хьадал дара дац, хьалде дӀахӀоттана, ши яй цхьаьний бу. Уьш ша яйнаш ду, дуй? Иза яй бу, ну, иза. Ну, ведар тайпана яйнаш ду уьш ша. Извини, на русский не.